Une fois n'est pas coutume, j'ai décidé cette fois-ci de ne pas faire simplement un montage de photos, de vidéos, de différents paysages ou d'enregistrements de poèmes ou de voyages que je fais avec mes élèves. Pour une fois, j'ai décidé de m'adresser directement à vous au travers de cette caméra pour vous parler d'un anniversaire particulier que je célèbre. Je célèbre donc les 10 ans de la publication de mes 2 premiers livres. Le premier, il s'agit de Chemine. Il s'agit de poèmes sur la Beauce et le sud de la Bretagne. Et donc je vais vous en lire quelques-uns juste après. Et puis il y a le livre Rives d'adolescence. Rives d'adolescence, comme son nom l'indique, il s'agit des poèmes que j'ai écrits pendant l'adolescence. C'est une sélection, parce que je n'ai pas pu tout mettre. Et ça représente une réponse à un souhait de certains parents qui me disaient je sais très bien que mon enfant écrit des poèmes, mais je n'ai pas accès à ce qu'il écrit. Est-ce que vous pourriez publier un livre avec les poèmes que vous écriviez quand vous étiez adolescent? Donc c'est pour ça que j'ai sorti ce livre. Et il se trouve que dans ce livre, il y a aussi les dessins que je faisais quand j'étais adolescent. Et donc on en voit un sur la couverture. Mais avant cela, je vais vous lire quelques poèmes du recueil Chemine. Terre au matin. La brume assoupie s'égare, des mottes taillées de reflets sont versées telle une envolée, et le voile embrasse les sillons. Des plans font figure d'une vaste étendue, le champ du matin séparé de ses habits de vapeur. Suspendue, la terre est mobile. Elle s'approche du regard, elle s'éloigne de l'horizon. Suspendue, la terre est fragile. Elle reflète un ciel derrière le paravent de mes songes. Détail. Alors ce poème, il est particulier parce que on peut le voir aussi en vidéo sur Dailymotion et sur YouTube. C'est un poème qui a été traduit en langue des signes. Détail. Un détail indéterminé, un souci dans le paysage, un épi dans mes cheveux, une fleur inachevée. Un détail dans les nuages, une parure de couleur, une vipère dans le sillon. Et dans le ciel, un visage. Des profils dans le champ de lin, un regard qui s'annonce. Le vent se prononce et décoiffe les blés. Un chemin s'arrête et la main se poursuit vers un sillon indétroit, là où la vallée s'enfuit. Moisson. Le vaisseau poussiéreux avance, il engloutit les cultures, il avale, il crache et il déverse les graines comestibles après avoir peigné les tiges. La remorque s'éloigne, le vaisseau poursuit sa ligne, il suit le sillon et il s'adapte, il ne peut contourner tous les obstacles, un renard parfois. La coupe s'abaisse et s'élève, le conducteur fixe ses proies, les bouquets se versent et se bercent, la paille se broie, la trémie se remplit. Dans la fraîcheur de la cabine, dans son silence sans cesse, l'agriculteur embraye, la main sur le levier, il fixe les sillons. La machine est armée de ses rabatteurs, broyeurs ou séparateurs. Elle combat les résidus, elle ventile, elle compresse, elle éparpille. Armée de sa vie, ce qu'elle déploie, elle verse le produit de son usine. Toujours en rotation, les épis se démêlent, les épis sont épiés. Pris au pied et délié, la machine s'empresse. Le blé passe du visible à l'invisible. Il est mangé entre les lames et les dents. Le tambour nivelle la récolte. Elle est passée au couteau avant de remplir la cellule. Alors là, c'est un poème sur les fouilles archéologiques que j'ai effectuées pendant un certain nombre d'années sur le site de Changé, sur la commune de Saint-Pierre et Maintenon. Site à Changé. Sur la presqu'île, le sable, le calcaire, le silex et le grès se disposent. La pierre isolée se dresse, ses creux se lissent, elle se penche. La calcite rugueuse désigne
la couverture d'un petit monument caché. Avec sa dalle brisée, le dolmen berce son écorce et ses volutes. Un pilier se dessine, la paroi est piquetée, de l'onde d'invertébrés. Ici tout se creuse et renferme, des sens à délivrer sur un banc qui s'enlise. La terre embrase. Les racines ensevelies délivrent, les éternuements des crevasses, le méandre de la vallée cerne l'immensité. Tel le sel dans la saline, la chaux coiffe la parcelle, le soc verse sa lave sur les vestiges endommagés. La brise siffle sur le roc, la fièvre l'embrasse, les gravures de lettres restent polies par les années. Des mottes de paille hérissent, elles bercent et elles brossent la terre, elles déterminent un autre chemin, des craquements sous nos pieds. Un poème sur Châteaudun. Chacun son tour. Ville que certains voudraient contourner, ville qui est un beau détour, et qui a parmi ses atours plusieurs tours dans son chapeau. Les tours de ses églises, la tour de son château, des tours avec emprise et 2 tours aux 1000 fléaux. Verte est la vallée, blanc est le versant escarpé, sur lequel le plateau fait son chemin de ronde, surplombant le Loir et de toute son onde. La ville moderne dresse son damier autour des places des libertés, place à sens unique et déjà prise, prise unique la ville a l'honneur, malgré l'échec elle n'a pas échoué, car c'est une ville unie devant l'adverse cité. Ville que l'on voudrait contourner, ville qui est un beau détour et qui a parmi ses atours plusieurs tours dans son chapeau. Ville maintes fois malmenée, jusque dans les tours de ses églises, mauvais tour que d'être prise, elle, et son château. Ville qui reste fortifiée et qui a su se défendre, renaître de ses cendres, se reconstruire, elle et son château. Ville qui reste fortifiée, malgré l'échec, elle n'a pas échoué. Les Dunois ne restent pas ainsi médusés. Ville rebâtie sur son damier, autour des places des tours de ses quartiers, prise unique, la ville à l'honneur, ce qui n'est pas légion, sans avoir de fusil à sa fleur, d'être un beau détour dans sa région. Un poème sur les marais salants, de Pont d'Armes sur la commune d'Asserac. Asserac caressa. Dans mon petit bout d'océan, je reste lié à un cordon qui m'amène l'eau et l'or blanc, fils du soleil blond. Sueur de la mer quand le ciel a été clément, je t'ai récolté comme une fleur que l'on offre en présent. Celle fin d'un pays lointain, tu m'as ravi et charmé, dès la rosée du matin de ton rose reflété. Alors maintenant, c'est un poème que j'aime bien lire aux élèves quand j'interviens en classe. C'est un poème, je dis qu'il ne veut rien dire. Il faut juste s'intéresser aux sons et aux sonorités. F. Fleur et fleuve d'une main. Fleur et fleur, une main, et d'une main et d'un fleuve, une fleur, et d'une fleur, une main, un matin. Fleur d'une main manipule, bras m'embrassant, ondes qui ondulent. Rives à la dérive, le son de gestes gesticule, bise brisée qui me prive, par brise confuse et déambule. Fleur d'une main manipule, bras m'embrassant, ondes qui ondulent. Fleur et fleuve d'un matin, matin d'une couleur sous un fleuve du fond des sables d'Essaim. Fleur d'une main manipule, bras m'embrassant, ondes qui ondulent. Une main longtemps dissimule, un embarrassant simule. Simula un temps et brûle, loin de tout, soudainement. Flotter. Fleuve sous le vent. Fleuve dissimule l'écume, le flot, le loin. L'escale, la scorie de l'attente, la pause de la plage.
Le sable d'essence, l'écume. À recommencer. Flotter. Fleuve sous le vent. Fleuve dissimule l'écume, le flot, le loin. L'escale, la scorie de la tente, la pose de la plage. Le sable d'essence, l'écoute du foin, la pluie fine, le roc brisé. Le fleuve sous le vent brûle le flot, brise les flammes et fane l'écume. Donc c'était quelques poèmes du recueil Chemine, un recueil paru aux éditions BOD, Books on Demand, avec une préface de Michel Breton.